Wat in triomftocht hat debutant Ale S. van Zandbergen nei it útkommen fan Littenser Merke yn 2013 al meimakke. It wûn sawol de Rink van der Veldepriis as de nije Douwe Tammingapriis. En dêrneist luts it ek nasjonaal en ynternasjonaal omtinken mei't it boek opnommen waard yn de brosjuere Ten Books from Friesland fan it Letterefûns. En wat my oanbelanget is dy triomftocht noch net oan syn ein kommen. Ik sis it mar planút, gjin inkel oar boek fertsjinnet de Gysbert 2015 mear as Littenser Merke. Noch sa een. Om jim te oertsjûgjen, safier dat noch nedich is fansels, nim ik jim mei nei Easterlittens. Ek wol Littens neamd. In lyts doarpke yn de Greidhoeke, mei in moaie tsjerke, de Theater van het Geloof. Dy tsjerke en de bybehearrende pastorij spylje in grutte rol yn dit boek. Littenser Merke bestiet út trije ferhaallinen dy't ik even A, B en C neam. Ferhaalline A wurdt foarme troch it foaropwurd en it neiwurd. It spilet yn ús tiid. De hy yn it ferhaal prakkesearret oer de tsjerke, it leauwen en de merke. It wurdt sa brocht dat ûnder it rinnen fan dy hy ferhaalline B en C betocht binne. Ferhaalline B spilet yn 1831 en 1832, dêr't dûmny Lauerman en syn frou Eelkje sintraal yn steane. De lêste line giet oer it opgroeien fan de jonge Liuwe Bosgra yn de sechstiger en santiger jierren fan de foarige iuw. De struktuer fan dizze roman twingt it measte respekt ôf. Van Zandbergen hat nammentlik in chiastyske struktuer brûkt, sa't we dat neame. Dat hâldt yn dat de haadstikken sa rangskikt binne dat der in omkearing plakfynt. Sis mar in omkearde V-ljedder, sa't de skriuwer ek in pear kear trochskimerje lit yn syn boek. It boek wint noch mear oan krêft troch de ferbiningen tusken dizze iuwen. Sa twivelje beide haadpersoanen oan it leauwen, wat benammen foar dûmny Lauerman grutte wrakselingen opsmyt. De skriuwer fiert dêrneist ek it magysk-realistyske personaazje Hendrik Giesing op, dat op wûnderlike wize de linen ferbynt. En fansels de merke. Dêr't dûmny it mier oan hat, mar dêr't de jonge Liuwe hielendal sljocht fan is. Oeral is heisa, oeral is merke. Neat is wat it liket, it libben is in merke. Wat ek knap is, is hoe't Van Zandbergen syn haadpersonaazjes delset. Troch skeanprinte stikjes sjogge wy yn de holle fan dûmny Lauerman en fan Liuwe. Benammen it ynderlik fan de jonge Liuwe wurdt op in bjusterbaarlike wize útwurke. Hy is in bytsje autistysk en ik wol jim graach in lyts priuwke jaan. It moat altiten bliuwe sa't it no is, middeis, kertier foar ienen. As it bûtendoar op syn waarmst is. En binnen yn 'e hûs ús heit en Willem harren hollen dellizze, op it kjessen fan harren tearde hannen, efter de nei de midden fan 'e tafel skode smargde itensboarden. Us heit aait my aanst swijend by it fuortgean troch it hier. Us heit seit noait safolle tsjin my, mar dat fyn ik net slim. 't Hoecht ek net, as it mar sa bliuwt, hiel lang, ûntelber lang, sa as it no is. It jout Liuwe in gefoel fan fertrouwens. Der is ritme, werhelling en kadâns. En eins hat it hiele boek in kadâns dy't tige noflik lêst. De kadâns is foar de ferhaallinen B en C ferskillend, mei't Van Zandbergen foar beide tiden in oar taalgebrûk brûkt. Eltse tiid syn eigen taal, seit Lauerman yn it boek. Yn de njoggentjinde iuw is de omskriuwing soms sa. Gaikinga, Ja hear, hy is it dy't wy hjir omknoffeljen sjogge. Yn syn op gong bringen fan de dei, dy lûkt syn fuotten werom, as hie er mei yn it folle gewicht yn skerp guod stien. Yn syn refleksmjittige beweging sjocht er no ek de frou mei it jerizer foar it bedstee. In loaitsjende bedelte bringt him op 'e hichte fan de oanwêzigens fan it bern yn 't laad. Yn de tweintichste iuw giet it der soms sa om en ta. Do hast ek rolskaatsen? Hé, Briekeling, hearst my wol? Hy krijt in skop. It ferskil tusken de iuwen wurdt sa ek taalkundich ta útdrukking brocht. No, ik tink dat it no hast net oars kin of jim binne oertsjûge fan de grutte krêft fan Littenser Merke fan Ale S. van Zandbergen. Dus ik soe sizze, lit it op 11 septimber en op tsien oktober merke wêze foar him en syn Littenser Merke. Ik nim der alfêst ien op. Tsjoch.